Halo guys, welcome back to my channel. Hari ini aku mau main speedrun 4 ya guys. Oh ya, maaf aku ngilang 1 bulan ya, soalnya aku belum siap ngasih suara asliku, dan ini suara asliku. Ya udah deh, kita langsung mulai aja ya tanpa basa-basi. Oke, masih bisa ya kalau di stack 1 ini. Oh ya, maaf guys kalau aku agak grogi gitu, soalnya aku tuh baru nge-record dengan suara asliku ini. Kalau face reveal udah kan yang di video pertamaku, ya kan? Kalau belum, cepat-cepat ditonton ya guys. Oke, aku mau masuk ke stack kedua. Ayo, udah stack kedua. Ya Allah, jatuh dong. Oke. Jatuh ya guys. Yang penting jatuh tuh bukan sakit hati ya. Untung jatuhnya meningsoy ya. Meningsoy di game, tapi ya bukan di dunia asli. Ya jangan di dunia asli, kalau di dunia asli mah ngeri. Untung itu ya, jatuhnya di game bukan di dunia asli. Tadi yang jatuh di saat jatuh di hati tuh siapa tuh? Jatuh di hati. Jatuh di hati siapa nih? Jujur, maaf kalau ngomong saya tidak jelas. Oke, waktunya ke stack 3. Asal kelewatan, bukan kelewatan sih. Ayo. Nah, astagfirullahaladzim, lari saya kecepatan kayak Naruto Rasengan. Hari ini aku tidak bakal banyak ngomong karena ya salah, orang baru nge-record grogi. Soalnya aku ngasih tahu suara asli saya ya, Maimunah. Saya sedih. Hiks. Jatuh guys, susah kali lah. Mungkin kalau buat yang pro nggak susah lah ya guys ya. Hari ini aku cuman mau ngobrol-ngobrol sama kalian karena tapi nggak bisa ngobrol ya dalam video. Tapi nanti kalian bisa komen-komen ya. Aku pengen tahu sih fans aku berapa, siapa aja. Coba yang fans aku tulis di kolom komentar dong, please. Kalau nggak mau ya udah rapopo, nggak apa-apa maksudnya. Soalnya aku juga nggak terlalu maksa juga. Aku itu guys orangnya grogi. Oke, pelan-pelan ya pokoknya. Aku tuh orangnya grogi guys. Gak tahu kenapa orangnya grogi. Susah kali ya. Buat kayak yang nanyain kenapa aku noob. Udah lama gak main Roblox guys. Ini Roblox ya namanya ya. Aku belum pernah itu ya main Roblox ya di video semua aku ya. Iya. Bentar. Guys, aku boleh diam nggak sebentar aja, soalnya aku butuh fokus. Kalau nggak fokus aku pasti bakal jatuh dan bikin kalian terasa lama sekali. Oke, aku diam sebentar ya, soalnya aku mau fokus. Bentar, diam. Oke, akhirnya udah. Diamnya sebentar kan itu. Impresif. Dunia liar yang luar biasa. Mesti nge-lag guys. Sorry ya kalau agak lama. Mungkin aku bakal sampai stack 5 aja, dan maaf kalau cepat videonya. Soalnya aku tidak bisa berkata-kata lagi dengan suara yang tidak enakku ini.
Maaf guys, aku terlalu banyak bercanda. Enggak tahu sih aku tadi banyak bercandanya atau banyak ngomongnya ya, atau banyak groginya. Nggak tahu lah. Ya. Ini stek juga agak panjang ya guys. Ya jatuh, padahal itu sangat-sangat bukan hobi saya ini, tapi aku mau mainin. Aneh kan? Wihu, oh ya guys, buat kalian yang nanyakin aku kok gak punya Robux, karena aku ya nggak punya duit buat beli Robux ya, tapi aku lagi nabung buat beli Robux. Nabung tapi buat jajan-jajan. Aneh kan? Maaf fansku jika jika youtubermu ini sangat aneh, tidak seperti youtuber yang lain. Sebenarnya aku mau cerita kenapa aku nggak mau nge-record. Ya tadi dikit lagi. Aku mau cerita kenapa aku nggak mau nge-record. Ya, yang pertama tadi kayak grogi sama suara sendiri. Terus aku punya cerita. Kan temanku itu kayak apa gitu loh, kayak ada fansnya gitu. Nah, terus fansnya tuh kan cowok, ya kan? Nah, komentarnya tuh kayak perhatian gitu sama temanku ya. Nah, dia tuh yang komennya itu bilang gini, "Hai sibuk nggak?" Nah, temanku kayak ngira tuh itu kayak perhatian. Terus kata temanku tuh yang ngomen tuh kayak pura-pura suka, kayak bukan pura-pura ya, kayak suka gitu sama dia. Padahal temanku tuh nggak suka gitu loh. Nah, kalian tahu nggak sih yang lebih anehnya ya? Yang ngomen tuh kelas 2. Nah, sedangkan temanku tuh kelas 4. Aku nggak bisa berkata-kata lagi kan sampai situ. Nah, terus kan si komennya tuh dateng ya. Nah, terus si komennya tuh kayak apa gitu loh, kayak ngeliatin aku gitu. Nah, ini ya dalam hati aku, takutnya dia tuh nyebar ke YouTube aku. Jadi aku takut gitu loh guys. So, makanya itulah aku tidak ingin nge-record. Aduh, jatuh mulu. Oke guys, mungkin sampai sini aja karena aku takut kepanjangan videonya. So, bye bye.